pero muchas veces se iba la señal cuando andábamos entre la sierra, o lugares muy adentrados en el bosque. Y en esa ocasión me cayó la noche y me perdí. Trataba de mirar el mapa una y otra vez, pero por más que intentaba no podía ubicarme. No sabía en dónde estaba. Sabía que estaba en una zona muy alta entre el bosque, pues yo solo veía árboles y oscuridad a mi alrededor. Y no podía pedir ayuda ni comunicarme con absolutamente nadie. La verdad es que no estaba tan asustado hasta ese momento, pero sí algo intimidado por el lugar tan oscuro y tan imponente, en donde me encontraba completamente solo y sin poder pedir ayuda absolutamente a nadie. No sabía qué hacer.